Hi guys, this is the seventh episode of Learn Awadhi Language series. Today we will learn some of the sentences used in an office. Let's begin with the first sentence. I cannot see Vijay at his desk. हमका विजय आपन सीट पे नहीं देखाता है। Today Vijay did not come to office. आज विजय ऑफिस नहीं आवा। It is lunch time now. अबे लंच टाइम होइगा है। Complete this work before evening. ई कमवा दोपहरिया से पहले पूरा करा। और ई कमवा शाम से पहले पूरा करा। और ई कमवा संझा से पहले पूरा करा। So संझा is the correct word for evening. Sir, I need a leave for 2 days. महोदय, हमका 2 दिन के बरे छुट्टी चाही। I could not complete this work today. Will do it tomorrow. आज हम ई कमवा खत्म नहीं कै पाए, काल कै देब। So to do is कै, काल कै देब। I'll do it tomorrow. I have collected payment from him already. हम ओहसे पैसवा पहिले न लै लेहे अही। Security guard is sleeping near the office gate. सुरक्षा गार्ड ऑफिस गेटे के पास सोवत है। Boss has asked us all to be there in office by 8 AM tomorrow. मालिक हम सबे का काल ऑफिस मा सबेरे 8 बजे रहे का कहे हैं। Just keep quiet and keep working. चुपचाप रहा और आपन काम करा, और चुपचाप रहा और आपन काम करत रहा। These were the 10 sentences that can be used in an office. If you want to learn more sentences, you can go to learnawadhilanguage.blogspot.com. And if you want translation of any particular sentence, you can comment it in the comment box. We will try to reply you. Thank you.